Алла диплом илсен те чӑн-чӑн ӑста пулас тесен ӗмӗр тӑршшӗпех вӗренмелле. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ҫакна аван ӑнланаҫҫӗ. Унччен вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксене те, паян-ыран шкула ҫул тытма хатӗрленекенсене те хушма пӗлӳ пама яланах хатӗр кунта. Тин ҫеҫ алла диплом илнӗ вӗрентекен шкулта ӗҫлеме пуҫласанах тӗрлӗ йывӑрлӑхпа тӗл пулать. Аудиторире пӗлӳ илни аван-ха. Чӑн-чӑн педагог пулас тесен вӗрентме те, сӗнӳ-канаш пама та, шухӑшпа витерме те пӗлмелле. Педагогика ӑсталӑхӗн платформи проект шӑпах Раҫҫейри паянхи вӗрентӳ тытӑмӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗрне ҫамрӑк кадрсен ӗҫлес пахалӑхне ӳстересси пулса тӑрать. Шкулсене хальхи вӗрентӳ лару-тӑрӑвӗн улшӑнӑвӗсене, педагогика системин хӑйне евӗрлӗхне тата професси ӗҫӗн ҫӗнӗ йӗркине тивӗҫлӗ шайра йышӑнма пултаракан ҫамрӑксем кирлӗ. Педагогика опычӗ вӑл пур енлӗ, тӗллевлӗ, ӗҫе палӑртакан пулӑм. Пур енчен те малта пуласси пултаруллӑ учитель практикӑра усӑ курнӑ вӗрентӳпе сапӑрлӑх ӗҫӗ-хӗлӗн меслечӗсемпе, мелӗсемпе, мелӗсене ӑша хывса ӗҫӗн тухӑҫлӑхне кӗске вӑхӑтра ӳстересси пулса тӑрать. Проектпа ӗҫлекенсен шучӗпе ҫамрӑк вӗрентекенсем лайӑх педагог пулччӑр тесен вӗсене ӗҫлеме пуҫӑнсан та пулӑшса пымалла. Студентсемпе уҫӑ урок ирттерекенсем пӗлтӗр ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурсӑн республикӑри тата Раҫҫейри тапхӑрне хутшӑнса палӑрнисем. Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш шкулта вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентекен Татьяна Якунина детектив мелӗпе еплерех урок ирттермеллине кӑтартса пачӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкарти 12-мӗш шкулти Татьяна Андреева урокӗ те студентсене тыткӑнларӗ. Паянхи урок пирӗн валли лайӑх иртрӗ, мӗншӗн тесен шкултан килнӗ учитель, вӗрентекен пире вӗрентрӗ ӗнтӗ. Мӗнле урокра хӑвна кӑтартмаллине, мӗнле мӗн тумаллине, мӗнле ачасемпе пӗрле пӗр командӑра ӗҫленине. Хальхи хальхи вӑхӑтра вӗрентекен пулма йывӑр пулӗ, анчах эпӗ ҫав профессине суйласа илнӗшӗн пӗрре те кулянмастӑп. Кӑҫал аслӑ шкул пӗтерекен, пӗр-пӗр вӗренӳ ҫурчӗ тӗллевлӗ вӗренме янӑ студентсем пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ кунта. Ачасемпе мӗнле пулмаллине, уроксене интереслӗрех ирттерме хӑнӑхаҫҫӗ. Опытлӑ вӗрентекенсем ирттернӗ уҫӑ уроксем ҫамрӑксене самай пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.